Tribüün on Helsingis külas Kevvar Polumetsal, Eesti koondislasel. Me käime ära mängul, me vaatame kogu selle kompleksi ära, me käime ühes toredas Helsingi kohvikus ja kõike seda pärast väikest sõrmenipsu ja tiiserit. Moi Viron pelimies! Fännid on positiivsemad kui nii-öelda Belgias olid. Mul on nagu seal sektoris on enda eestlaste fännisektor. Kevvar, kas on sinu sokk seal? Isegi minusugune suurem mees mahub ära siia, et siia on ka räkpimänged oodatud. Toit on kallis, mingid tarbeesemed on kallid. Kuidas sa tajud? Ma pigem mängiks nagu heal kunstil kui halval murul. Vot selline mängu lõpp! Aga enne, kui me Kevvariga juttu ajame, Kevvar meile staadionit näitab ja nii, siis on konverentsi liiga põhiturniiri teine voor ja HIK vastaseks on täna Minski Dinamo ja me tuleme hotellist, kus Minski Dinamo praegu peatus, nii et nad peatuvad meiega samas kohas. Kuidas kommenteerid üldse? Ja ometi kogemus täitsa, et mängijatega liiga tihti samas hotellis nagu aega ei veeda, et tänagi sai Minski postile sõnad peale loetud, et Helsingi ikka kuulub ikkagi meile ja soomlastele. Päris veider oli receptionis järsku mingid vennad tulevad, aga okei, loodame, et Kevvar on täna põhis, loodame head mängu, vaatame, mis atmosfääriga siis Soome inimene eurokarikid vastu võtab. Mänguni on umbes tund aega, meie ümber käivad sallidega inimesed, niisama suva inimesed teost öeldes, et no hästi ütleme, me ei näeks üldse kedagi staadion ümber tund enne, aga halb uudis, et Kevvar Polumets on varumeeste pingil alustab, et saame keskenduda mänguvõludele ja võib-olla pealtvaatajatele ja põhjanaabritele kaasa elamisel. Ja tegelikult pole midagi ilusamat, kui tulla vahetus sisse ja siis see võidu ära lüüa, et loodame seda. Nagu tellitud nagu. Meie piletid on tegelikult nurgas, aga siin fännide juures ja siin taga on selle staadioni Kotarina on siuke taga mõnus klaasiga kinnine ala, tuul ei puhu ja inimesed kogunevad, kui siia jõuavad õlut, mis on tegelikult väga kallis kahjuks, aga siuke mõnus ala. Ja, mõnus tulisemise ala. Aga mis jah Soomes on negatiivne, siis õlu on kallis, pluss sellega tribüünile ka ei saa, et 9.80 maksab õlu, et igaüks mõtleb, kui õllesõberd on või kui suuri janudad on. Selle mängul on siin, oleks praegu Kevvar Polumets, me näeks soode tegemas paraku ta põhikoosseis ei ole, nii et ma mõtlen, et vaade on hea, tegelikult näeb kõik see tagumine nurk nagu on, aga super. Mängus juhtus vahepeal värav, see tühistati ära, aga mis me tahaksime öelda on see, et siin oli inimene Ukraina lipuga, ta just viidi mängult minema, et UEFA! Soome pinnal on ka siis WC-tuur tehtud, ühene kabiin, soe, kõik on olemas selles mõttes. Mida sa veel tahad? Ei jõudnud teine poolega alata ja siia väravasse, kus me oleme nagu tellitult HIK oli värava, super algus. Ja mõni fänn, kes oli õlleletis või kuskil mujal jäi sellest ilma, aga ütleme, et rõkkamist oli kuulda kõvasti. Ja kõva, 1-0.
mäng lõppes niimoodi, et 90+3 Dinamo Minsk viigistas, aga see 3 minutit vaadati üle ja VAR võttis tagasi. Vot selline mängu lõpp. Uskunud draama Helsingis ja OIK võitis selle mängu. Kevar Palumets väljakule ei saanud, aga vaatame, äkki homme saab meiega väljakule. Mängujärgne hommik, ma ütleks isegi keskpäev on saabunud. Me oleme siin. Maarja, kuidas magasid? hästi magasin. No väga hea. See on super, aga mitte see tegelikult ei huvitanud mind. Mind huvitas see, et Kevar Palumetsal lõppes just treening ja ta juba tegelikult ootab meid, et lähme ruttu vaatame, mis ta suudab meil näidata siin on. On sul ka põnev? No vaatame, mis tundeb pärast võitu ikkagi mängujärgsel päeval on klubis, et ma arvan, et tunded on positiivsed. No lähme vaatame. Tervist. Tšau. Moi Viron pelimies. Oled sa valmis meile näitama facility't natuke? Ja, et luba on antud, et ainult riietusruumi ei saa, sest et meil on trenn just lõppes ja mänganud peale, et tulin fändis. No mina kuulsin, et teil on mingi oma reegel sellega, aga okei. Ja, on jah, seda tuli ka, aga meil on teised need. Super, me alustamegi sellest, kui sobib. Jah, ehk siis kui meil on treeningud ja mängud, siis nii-öelda klubi liikmed saavad siit kiibiga sisse tulla. Et koodi ei ole, seda ei saaks avaldada ka. Sinna poole treenerite nii-öelda meeting room ja ala, kus nad on. Sealt edasi. Sinna minna ei tohi? Sinna minna ei tohi. Siin meil on siis nii-öelda pestakse. Kui meil on praegu just, meil oli just trenn, siis on praegu segadus natukene. Kevar, kas on sinu sokk seal või? Ei oska öelda. Aga seda muret ei ole, et ise pead oma vormi lisama, jah? Nii nagu Eestis nii mõnegi klubil? Jaa, et meil on oma kitmenid, et selles mõttes varustuse poole pealt on kõik väga kerge, et tuleb trenni ja kõik on valmis. Siia jääb siis riietusruum, aga siia kahjuks siis me ei saa minna. Taktika on selle nimi jalgpallis. Seal on taktikad, jah. Muidu järgmine kord Dinamo Minsk teab, kuidas te teise poolel mängi ümber veel. Siin on siis meeting ja press. Ehk siis, kui meil on vastast analüüsime märki, siis on rohkem toole, istume siin, telekas tuleb siia. Ja ka siis mängueelsed konverentsid on, kui ma ei eksi, on siin kõik. Et meedia tuleb siia ja siis lahatakse mängu. Eile oli 4200 midagi, ma saan aru, et seal oli sellepärast vähe, et hiline kellaaeg ja muud põhjused on ju. Et palju sul nagu Soome liigas üldse keskmiselt käib rahvast? Ja, et minu ajal, mis ma olen siin olnud, siis on alati Veikosliiga kodumängudel on 5000 pluss olnud, et enamasti 5-6 000 lähedale ja Ilvesega oli meil vist 8000 isegi koos. Et väga siuke äge atmosfäär ja meil on väga äge fännisektor, et teile nägite ka, et seal möllu on kõvasti. Ikkagi õige jalgpalli värk. Mul on üks küsimus veel sulle, vaata. Siin on kogu see ala on ju. Te treenite ainult Bolt Arenal on ju? Ja, meie praegu treenime Bolt Arenal ja kui meil on murumängud, mõni Veikosliiga tiim. Siin on Bolt Arena, vaata see. Ja, mõni Veikosliiga tiim on muruväljakul või on euromängud, siis me saame kasutada ka neid muruväljakuid. Siis uuest aastast vahetatakse ka Bolt Arenal nagu kunstmuru kate ära, et tuleb uus kunstmuru nii-öelda kate, sest see on päris vana. On kulunud, tunned ka, et on kulunud veidi? Ta on juba vanema võitu, aga meil kastetakse seda, siis ta nagu tekitab ikkagi väga siukse hea tunde. Just juures visuaalselt oligi huvitav näha, et ma ise tean ka, et see on nagu juba mitu aastat nagu liiga palju isegi olnud, aga tribüünid tundus, et tegelikult kunstmuru on nagu päris hea nägi välja, et see võrreldes nagu Eesti vanade kunstidega. Ei, see, et kastetakse, see annab nii palju juurde ikkagi, et on võimalus kasta trennides ka, et see trenni kvaliteet, trenn on nii kiire, nagu pall liigub ilusti, et mängus ka nagu. Eile oli muidugi siuke kellaaeg, et kaste on ka maas juba, aga ei kindlasti, et kastmisvõimalus, et isegi nii-öelda vanemapoolse kunstmuru väljaku peal saab väga hästi jalgpalli mängida. Esimene uks on siis vastasmeeskonna riietusruumid, et siis Dinamo Minsk oli eile selles riietusruumis. Ja sealt edasi lähevad siis duubli ja naiste riietusruum, kui ma ei eksi. Nii mõnigi klubi on teinud selle nagu siukse mängule siis väljapääsu nagu karukoobas ja nagu hirmuäratav tunnel, et teil on väga sõbralik, läänemeelne lähenemine ikkagi siin Soomes. Meie vapid on igal pool, et ikkagi ma arvan, et nad ikkagi saavad aru, kuhu nad sattunud on, aga tegelikult neil pärin sees ikka meie vastu mängides alati, et koduväljakul OIK on ikkagi
väga kõva pähkel olema. Kes Soomes sukest, nii palju kui sa oled kogenud, mis võõrsil mäng on siuke olnud selline kõige atmosfäärilisem? Okei, see viimane voor, ma saan aru, seal oli, no see oli erimäng, sest see oli võidu peale mäng, on ju tiitli peale mäng, aga keda sa ma arvan, et mis mulle on meelde jäänud, on Lahtiga mäng, sest fännidel on ka siuke oma rivaliteet seal Lahti fännidega, et see oli siuke mäng, kus tossud ja asjad kõik ikkagi möll käis. Aga kuidas muidu selles mõttes, et klubil teil liiga aeg ebaõnnestus ikkagi julgen öelda, et kas nagu klubis selle tõttu on nagu pinged ka euromängudel on suuremad, et nüüd on vaja ikkagi punkte kõvasti võtta? Ei, kindlasti, et see ei ole mingi saladus, et nii mängijatel, staffil, kõigil klubi sees on nagu suur pettumus, et see aasta pronksil lõpetasime ja nagu tunnengi, et kindlasti on nagu mängijatel eriti ja staffil ja kõigil olekski vaja, et nüüd euros õnnestuks, et saaks nii-öelda uuesti niisuguse hea tunde sisse tagasi, nii et see eilne võit oli, no ma arvan, et nagu vaimselt just kõige nagu parem tunne, et saada uuesti nagu nii-öelda ree peale. Elias, how are you? Taime, nii. So, siia jääb siis riietusruum ja puhkeruum, siia me kahjuks ei saa sisse minna ega filmida, nii et... Siin näeme igatahes legendaarset Pinksilaud. Kas ma võin kirjeldada, et seal on Pinksilaud? Ja seal on, me võime kirjeldada ikka, et seal meil on väike puhkeruum, diivanid, ping-pong, noolemäng, et lihtsalt siuke väike ala ja väike köök, et saab kohvi teha, et siuke relax-alane, et enne trenne, peale trenne nagu koos tiimiga olla. No me omavahel teame, et Maarja on väga hea tartsimängus, et milles sa hea oled? Ma arvan, et ma olen Tartsis siin üks parimaid. Ma ei julge veel öelda parim, muidu ma võin vastu pead saada. Kui karjääri lõpetad, siis oled tribüünitiimi oodatud, ütleme nii. Jah, võin tulla küll, väga meeldib mängida. Siin on massaažiruumid, siin meil saavad kõik massaaži. Korra võib vist piikida sisse. Hello. Et siin siis nii-öelda füsioruum, massaažituba. Ja siin siis käib füsiodel töö meiega. Oskad sa mulle sellist asja ka öelda, et palju teil üldse nagu klubis nii staffi poolelt kui ka kontori poolelt üldse töötajaid on, et tead, ma täpselt numbrit ei tea, aga meil on iga nädal või iga kuu on ühe korra, kus me nii-öelda tulevad kõik töötajad ja mängijad kokku nagu hommikusöögile ja siis ülemine restoran on ikkagi päris täis, et ma arvan, et sinna ikka kõvasti, et meil neid on eriti noorte punte on nii palju, et neid treenereid ja asju on kõvasti, aga seda office'i poolt on ka ikkagi, et ma arvan, sinna 100 kanti ikkagi. Siin siis käib meil aktivatsioon, kõik asjad ja jõusaalitreeningud. Ma vaatan teile nagu naiste, vaata sa kogu aeg mainid, naiste ja meeste tiim on päris nii-öelda koos vaata, et see Eesti mõistes ka ei ole ju tegelikult väga tavaline. Jaa, et siin jah, kõik kindlasti. Moi. Et jah, et nii naised kui mehed kasutavad sama jõusaali ja mängivad Bolt Arenal, nii et on väga siuke ühtne klubi. See on hea, jah. No ilmselt see, et kui kunstmuru vaata soodustab seda, et sa saad mängida tegelikult. Jaa, kindlasti ka. Ilmselt päris muru võib-olla läheks läbi kiiremini. Palju see üldse juurde annab, et teil siin kompleksis nagu kõik jõusaalid asjad ka olemas, et Eestis, kui jälle räägime, siis kui võistkond tahab kuskile jõusaali minna, siis tuleb kuskile mujale minna, ennast aitadel meil sellist nagu luksust ei ole, et teil on siin kõik käe-jala ulatuses, et on see nagu mängijale ka ikkagi väga suur nagu, ma ei tea, samm edasi selle nurga alt, et tunned ennast nagu jalgpallur rohkem? Ei, kindlasti, et just see, et sa tuled trenni ühte kohta, et sul on kõik ühes kohas, et ongi aktivatsioonid, asjad, sa saad kõik nagu teha ühes kohas, pärast on jõusaalitrenn peale trenni, vahest on peale lõunat jõusaalitrenn, et kõik on nagu, et sa oled ühe koha peal, tead, et see on nagu sinu kompleksin, et see on ikkagi tähtis, et sa tuled siia jõusaali, sul on ainult nii-öelda oma mängijad ja oma staff, et kui sa Eestis lähed kuskile, siis seal on teised inimesed teevad ka nagu, et see ikkagi on teismoodi, et siin paned oma muusikat, oma jutud, asjad, et on siuke kindlasti annab kõvasti juurde, kui on võimalus nii-öelda oma jõusaali omada. Palju sa jõusaalis aega vedad? Ei, no meil on iga päev on siuke pooletunnine aktivatsioon enne trenni siin ja peale trenni ütleme nädalas siis proovime teha oleneb, kas meil on üks mäng, kaks mängu, et ühe korra alakeha, siis allapoole ja ühe korra ülakeha, et ikkagi tuleb siin minuteid korralikult. Aga tahtsin just küsida, et palju siis üles läheb siin kangi peal? Jah, ma siuke võib-olla kõige siuksem jõumees ei ole siin kõige rohkem, aga ma arvan, et enda kohta ikkagi okeid numbrid, nii et... No, üle kehakaalu saad ikka üles, siis järelikult. Jaa, enda kehakaalu ikka läheb üles. Sa saad või? Kindlasti mitte. Mis küsimus see on? Sa oled nii julgelt hakkasid küsima, mõtlesin, et see sobib.
tuled väljakule, no muidugi see tunnel on ees ilmselt on ju. Jaa, mängupäevadel lükatakse see tunnel lahti ja siis on siuke, tuleb üks kindel laul alati, mida fännid laulavad. Ja teil klubis sellest ei räägita, et võiks ikkagi murustaadion ka olla või? See ei ole probleem, et meil Eestis on nii palju probleem, kui kunstmuru keegi mängib. See ei ole probleem seni, kuni ikkagi suudetakse kasteta ja kuna Soomes nagu isegi veel rohkem kui Eestis on see ilm on nagu suureks probleemiks, et see muru vist ei oleks nii praktiline, et Helsingis veel, aga et kui kuskil nii-öelda kõrgemale lähed, siis on aina raskem seda muru nagu hoida heas konditsioonis, et pigem on väga populaarne siin, et on nagu korraliku kunstmuruväljakul, et alles sai Tamperel ka valmis kunstmuruväljak, et see on ka väga nagu top väljak nagu kunsti. No ma ise näen ka, et see peaks ka Eesti jalgpallitee olema, et meil nagu see ei ole kunagi reaalne, et meil oleks nii kunstmuruväljak staadionid kui ka murustaadionid, et seda, et iga klubis oleks, on see juba reaalne. No ma räägin küll enda eest, aga ma tunnen küll, et alati, et ma pigem mängiks nagu heal kunstil kui halval murul, et see on ikkagi tähtis nagu. Et siin sa saad samamoodi jalgpalli mängida, et ei ole midagi, et sööt liigub, kõik liigub. Kui me juba siin oleme ja siin samas, et on siis sul nagu mingi kindel koht ka, kus juhul, kui sa ei mängi, neid kordi juhtub, nagu me eile nägime, et kus sa eile istusid siis? Eile, võime selle tuuri ka läbi teha, kus me eile istusid. Kas on mugav koht üldse? Ma olen näinud Valveste pinked, seal on ikka sellised nagu täitsa sofas, siin on tavaliselt vanakool ja ma proovin siia võimalikult keskel, et näeks mõlemale poole. Nii, mina olen harjunud. Degusteerimine. Ütleme isegi minusugune suurem mees mahub ära siia, et siia ka räpimänged oodatud tundub. Eile oli huvitav, et vaata euromängudel võib olla rohkem pingil. Ja siis meil oli nii palju, et meil pidi mõni istuma nagu seal kõrval. Ja see on siis treenerite nurk siin, jah? Ei, treenerid on siinpool ja mängijad on siis siinpool alati. Teisime poolaeg teid nagu ei olnud eriti väljakul, te olite nõrgem pool ja teine pool tulite välja, mäng küll täiesti muutunud. Oskad sa ise nagu öelda, mis muudeti? Sa ei pead nagu täpselt ütlema, kui midagi muudeti, aga kas midagi konkreetselt võeti ette, oli midagi taktikast või lihtsalt kuidagi poisid häälestasid ümber ja läks paremaks? Ma arvan, et oligi rohkem motivational nagu speech, et ma ise tegin sooja samal, et ma ei kuulnud, mis seal alguses räägiti, aga pigem oligi, et nagu natuke nagu veel julgemalt ja läksime hea energiaga peale ja kindlasti see avavärav andis kohe, teise poole avavärav, see andis nii palju juurde, et nagu terve teine poolaeg nagu domineerida seda mängu, et võtab pinge maha kohe, kui suudad ära lüüa kodus. Aga su enda rollist on sul mingi kerge probleem või lihtsalt taktikaliselt otsused treeneri poolt, et teile ei pandud väljakule? Ei, et praegu me oleme mänginud 5 kaitsega ja siis ta on eelistanud ründavamaid mängijad, aga nii palju, kui me rääkinud oleme, on kõik hästi, et jah, et tuleb, küll tuleb, et midagi ei ole, et siiamaani on ikkagi väga positiivne lahend olnud, et palju minuteid ja palju mänge, et kõige tähtsam, et ikkagi tiim meile võitis, et väga tähtsad 3 minutit, et tuleb õnnelik olla, aga vahest niimoodi, et ei saa põllule. See on siuke ilus nagu solidaarselt, alati tiimi mängid peavad seda ütlema ja ma täitsa kusjuures usun, et sa isegi niimoodi mõtled. Aga vaata lõpuks on see, et jalgpallur ta on õnnelik siis, kui ta mängib, et eriti noores eas, et ega pingil ei taha keegi pikalt istuda. Ei, muidugi, et ikka tuleb nii-öelda, pettumus on ikka, kui ei saa mängida, aga siis kuna meil oli juba täna trenn, siis tuligi nagu häälestada ümber, et nüüd on vaja see pettumus trennis nii-öelda jalgadesse saada ja nii-öelda välja enda kehast mängida, et tulevad uued mängud ja nii ongi. Ma eelmustan mitte ühtegi teha. Vaata, kui lahe. Vaata, siit on nagu Kalju, Ongi, ma räägin. See ongi Kalju, Helsingi Kalju. Jah, see on Helsingi Kalju. Sa värava lõidki vist fännisektori sinna väravasse? Ei lõinud kahjuks. Lõid sinna hoopis või? Ma lõin ja siis ma kallistasin mingit meie väikest fänni. See sai suht popiks korra siin Soomes. Oli siuke... Ma ei löö väga palju ära, ma ei osa midagi muud teha. No ütleme niimoodi, minupoolne fännisoovitus on alati see, et kui hüppad fännidesse, siis oled alati igas klubis tehtud mees. Ei, muidugi. No see ka, et läksin nii-öelda väikeste nende kasvandike juurde, see jättis nagu süks. See tekitab ka sümpaatiat. Kui me oleme siin nüüd ultrasektori juures, fännisektori juures, mis sa oskad HK, kindlasti sa oskad väga palju positiivseid asju öelda, aga tood võib-olla midagi sellist välja, mida sa pole mujal karjääris, ma ei tea, kogenud või näinud? Ma ei tea, kui te eile kuulsite, siis meil on üks kindel laul nagu euromängudel, on see Stereo Love.
me kuulsime, fännid nagu alati, kui me võidame, siis hakkame nagu lõpus kõik koos nagu laulma ja tantsima, et see on niisugune asi, kus ma pole vist kuskil mujal näinud, et niisugune üks väga kindel laul nii-öelda, mis nagu ei ole ühelgi Veikostliiga mängu, vaid on ainult nii-öelda Euroliiga, et ongi meie nii-öelda Eurotuuri nii-öelda laul nii fännidel kui mängijatel. Alati äge, et kui võidame, siis alati tuleme tiimiga siia kokku ja on mingid kindlad traditsioonid, mis me alati teeme ja siis vahepeal meil siis on üks nii-öelda, kes juhib neid ultrasid selle, ma ei oska, megafoniga resti otsas ja siis tal vahest tuleb mingi huvitav idee juurde, et keda kutsuda või midagi. Meil alati võtab, iga mäng võtab üks mängija, enamasti kapten või siis, et kui keegi tegi tõesti nagu väga-väga hea mängu, siis võtab see mängija selle nii-öelda mikrofoni ja siis tema nii-öelda algatusel me hakkame nii-öelda karjuma klubi või siis mida nii-öelda sel hetkel karjuda on vaja. Kohalikud eestlased ka kirjutavad sulle või? Ikka on käidud vaatamas päris palju, et nii mu pere kui sõbrad saavad enamasti iga nädalavahetus käia, kui on Veikostiga. Mul on nagu seal sektoris on enda eestlaste fännisektor alati, et sihuke oma ultrasektor on kaasas alati, et sihuke soe tunne tekib, et on ka nii-öelda vanasid treenereid käinud vaatamas siin juba mänge, et see on sihuke kindlasti sihuke hea tunne, et läheb korda inimestele. No vaata, me oleme nagu, sa oled esimene eestlane, kelle juures me üldse enda projektiga nii-öelda külas käima, ja olgem ausad, see põhjus on ka selles, et päris lihtne on siia saada, et see väike sõnum ka siia episoodi, et tegelikult meil mängib väliseestlane, Eesti koondislane Soomes, mis on eurokarikate klubi on ju, aga see on tegelikult ühe praamisõidu kaugusel põhimõtteliselt. Ei, muidugi, et eile oli küll jah niimoodi, et teed ööseks, aga enamasti, kui mu pere käib, ongi, et nad tulevad praamiga üle, vaatavad mängu ära, lähevad viimase praamiga tagasi, et tegelikult see on niisugune day trip nagu, et väga kerge on käia, kui on tahtmist ja soovi. Aga oskad sa just jalgpalli mõttes HIK-s midagi sellist, midagi, mis on konkreetselt parem kui nendes klubides, kus sa oled olnud, ma ei tea, siinkohal ma ütlen Paide ja Sulte on midagi sellist, mis ma ei tea, kas treeningprotsessis, ma ei tea, sihuke sportlikus pooles, ma ei tea, fännid, staadion, mis iganes, mis sa tahaksid välja tuua? Ma ütlekski, et kui meil on nagu kõik ultrad nagu kohal, kui on suur mäng, siis see on väga äge, et meil on see ultrasektor on nagu ikkagi, teeb nagu väga kõvat lärmi, et ma ütleks isegi rohkem võib-olla kui Sulte Varega, mis tegid, et ja nad fännid on positiivsemad kui nii-öelda Belgias olid. Ja mis ma veel oskan öelda on see, et Helsingis meil on nagu hästi suur tiim, et meil on väga palju mängijaid, et see konkurents on jõhker, et see on kindlasti asi, mis viib edasi ja kindlasti ka see, et kuna me oleme nii-öelda Soome suur klubi, siis meil on nii-öelda alati võidukohustus, et nii-öelda me mängime sellise võidukohustusega alati ja tahame mängida palliga, et nii-öelda trennid on hästi üles ehitatud, hästi palju pallilisele nii-öelda palliga mängule söödud asjad, et jah, et me tahaksime domineerida igat mängu, et tegelikult me tahaksime domineerida nii-öelda ka seda eilset mängu rohkem, kui me domineerisime. Muidugi lõpuks tähtis on see, et me võitsime, aga jah, ma ütleks, et see on kõige rohkem sihuke. Kevar, vaata, me kõnnime praegu siin Helsingi tänaval järgmisse sihtkohta, kui sa meid viid. Palju sind ära tuntakse üldse Helsingi linnapildis? On seda üldse juhtunud? No jaa, et ega ma mingi Premier League'i staar ei ole, et päris niimoodi ei ole, et kuskil käia ei saa, aga ikka, et sihuke paar korda on tuldud rääkima ja kui ma ise elan ühe nii-öelda baari lähedal, kus on palju klubi fänne kogu aeg, siis sealt mööda minnes on nii-öelda paar korda ikkagi tuldud rääkima ja soovitud siis nii-öelda edu. Aga mingit probleeme pole olnud, et keegi nagu räuskab või midagi? Ei, sihukest ei ole, et meil on üsna positiivsed fännid, et see on nagu super. Kevar, sa siis kesklinnas ise väga tihti käi või? Ei, ma käin ikka, aga jah, mitte nii-öelda kogu aeg, aga kesklinn ongi siis siinkandis ja siis on sinna edasi, kus on veel mingid baarid, restoranid, kõik asjad. Siin on kaljaraha.
kuidas üldse teie klubis nagu see vaba aja veetmise vorm on, et kas see klubi kuidagi selle nagu eeskirjastab selle või igaühel on oma voli ja kuidas nii kui palju sa tead, et teised aega veedavad? Ei, nagu klubi poolt otseselt nagu siukseid mingeid reegleid ei ole, et mida me ei tohi teha, et lihtsalt ikkagi me peame nagu aru saama, et me oleme profisportlased ja me nii-öelda ikkagi ka vabal ajal nagu oleme HIK mängijad, et me nii-öelda peame kõigest lugu pidama ja olema nagu käituma ikkagi väärikalt. Me jõudsime kohta, kuhu sa meid viisid, mis koht see on hästi kiirelt? Teeme isegi reklaami, kui tohib. Ja, et tegu on minu ja hollandlasest väravaid Haimeni lemmik kafee kohaga, et Heritage Cafe ja kuna siin töötab asjatab eestlane, siis on eriti siuke hea side, et ikka tuled kohta, kus eestlane asjatab. Kevor, aitäh sulle muidugi sooja tee eest, aga kuidas sa ise praegu lihtsalt eluliselt Helsingis, kuidas sa ise oled rahul? Kuidas su elu on, kus maal sa oled? Sa tegelikult ei ole eriti veel vana mängija, sa oled noor mängija, et sa oled siin Helsingis. Kuidas eluga rahul oled? Jaa, no elu mõttes kindlasti, et oleme nii Eesti lähedal siin, et on nagu väga kerge, et Helsingi on minu jaoks nagu suur Tallinn, et natuke on rohkem võimalusi, aga samas nii sarnane, et eluliselt on tõesti nagu hea aeg praegu. Kas sa käid tihti muidu Eestis üldse? Jaa, et kui meil ikkagi on vaba nädalavahetus, siis ma enamjaolt proovin ikkagi tulla Eestisse, et olen mitu korda tuldki, et kui on näiteks 1 või 2 vabad päeva, et siis tulen peale trenni Eestisse, lähen kas pere juurde maale või olen sõpradega ja siis järgmine päev tagasi enne trenni. On midagi praegu, mis on nagu raske? Just nagu ma mõtlen mitte sellepärast, et sa oled välismaal, aga konkreetselt Helsingi mõttes midagi, mis sulle tundub on nagu raskendab su elu? Ei tule vist midagi niimoodi, et ei ole, et võib-olla see, et mu tüdruksõber käib Tartus ülikoolis ja isegi Helsingis olles on nagu palju päevi üksinda, et see on võib-olla ainuke asi, aga ma ütleks, et ei ole midagi halvasti, et kõik on hästi. Meil väga populaarne teema on Eestis hinnad ju. Meil Eestis, ma ei tea, kui sa käid tihti, sa ilmselt saad aru, et meil on kallid asjad, aga me oleme siin Maarjaga olnud, me näeme, et mängul oli õlle 10 eurot, ma ei tea, käime siin, siingi kohvikus on okei hinnad, aga laias laastus toit on kallis, mingid tarbeesemad on kallid. Kuidas sa tajud seda? Jaa, et seda küll, et kui ma läksin Belgias, siis ma arvasin, et seal on ka nagu nii-öelda kõik söögipool ja kõik on nagu kõvasti kallim, aga tegelikult nagu see vahe Eestiga isegi Belgias ei olnud nagu nii suur, et nagu toiduained, kõik asjad, et nagu see nii-öelda ostukorv läks suht sama hinnaga, mis Eestis võib-olla paar eurot rohkem. Aga siin on tõesti natukene kallim, et siin on kõik suhkrumaksud, asjad, et jah, siin on kallim, aga kui sa siin sees elad, siis sa harjud nagu ära nende hindadega ja sa nagu oskad ringi käia paremini nagu teades, et need on kallimad, aga sa saad nagu hakkama. Mis jalgpall toob siis? Kuhu liigas võiks Kevor lõpuks välja jõuda? Jah, see on niisugune... Ei, ma ei taha üldse kuidagi Soome HIK fänne solvata, aga ilmselgelt sa tahaksid, kui võimalus tekib, tahaksid ka kõrgemal proovida. Mis on see kõrgem? See on niisugune huvitav küsimus, mida alati küsitakse ja ma olen üsna kindel, et ma olen 3-4 korda andnud sama vastuse, et nagu minu jaoks on nagu hea niisugune, kuidas ma ütlen, nagu kellel üles vaadata nagu Karol Mets, kelle karjäär nagu läks niimoodi step by step nagu õigel ajal, õiged liikumised. Ja nüüd oma parimas east ta mängib St. Paulis Bundesliigat, et eesmärk ja ambitsioon on kindlasti ka jõuda välja. Sa Metsa ja Heina mänge vaatad nüüd üldse? Ja ma nii palju, kui mul võimalust on, siis ma elan kaasa alati. Ise tunnetad ka, et vaata, et nemad mängivad nagu sellises Bundesliigas vaata ja La Liigas, et nende mänge kuidagi tahaks nagu rohkem vaadata. Teised koondised on ka nagu väga tublid, Baskotši käid, Märten Kuuskan ja mängivad ka väga tugevates soliidsetes klubides liigades. Aga nagu, kas sa tunned ise? Mina näiteks, mul on nii, et ma tahan nagu neid mänge vaadata. Ei, muidugi, sest nad on ikkagi mängivad top 5 liigades ja see on kohe siuke atraktiivsem, et vaadata seda. Ja pluss Karlaga
ma olen juba väga pikka aega olnud sõber nagu lapsepõlves noorte jalgpallis ka, et meiega käis Tabasaluga turniiridel värki, et ma arvan, et me oleme väga head sõbrad ja mul on hea meel alati vaadata, kui mu sõbral nagu sõber õnnestub jalgpallis ja siis on alati hea meel kaasa. Küsin sult niimoodi, kas jalgpall 80 000 inimese ees, atmosfäär, kõik see, kas see ongi õige jalgpall? Ei, muidugi. Aga ma tean, see on ilmselt nii rumal öelda, aga mängijana sa ei taju seda üldse niimoodi, kui sa väljakul oled, et kas on 5000, 20 000, 3000, 300, et sa kuidagi, sa tajud seda võib-olla mingitel hetkedel, kui palju naudis, aga mängus sul on, fookus on nii nagu oma asjade peal, et jah, muidugi, kui sa Karol Mets mängis alles Dortmundis, et kindlasti see on nagu kõva atmosfääri värk, aga ma arvan, et kui nii-öelda pall mängu pannakse, siis see nii-öelda põhifookus on see ikkagi mängul, et aga muidugi, mida rohkem fänne, alati seda ägedam on mängida. Meil on jälgijate seas on väga palju ka niisuguseid pidutsemishuvilisi, et kuidas siis Helsingi ööeluga on? Ütlen ausalt, ma pole väga palju väljas käinud siin, aga jah, nagu te vist ütlesite ka, et ööelu siin kindlasti on, aga hinnad on ka krõbedad, nii et see on niisugune kahe otsaga sinna. Me eile kuulsime näiteks sellist asja, et paljudes nagu klubides ja baarides on siis nagu vanusepiirang, mis ei ole siis 18, vaid siis 21 pluss ja seal isegi mingi 25 pluss. 20 ja 22 ja 24. Ja 24 pluss, et sõltub siis sellest, kui suur rahakott on, et noorematel inimestel tihtilugu ei olegi seda võimalust siin Soomes pidutseda. Ja, et ma tean ka, et siin on nii-öelda mõned kohad, kus ongi nagu kindel vanusepiirang, et nii-öelda ei saagi nooremat sisse, et see on päris populaarne siin, et mingid kohad on siis väga kindlalt nagu mingi vanusega inimestele. Sul endalgi veel probleeme kõikidesse kohtadesse sisse saamisega. Lõpetuseks ma tahakski tänada, Kevor, et sa meid vastu võtsid, et olid nõus meiega natuke aega veetma terve selle päeva, et seal staadionil ja tõid meid siia fantastilisse kohvikusse, vahelduseks sai Marioga muud jooki tarbida, kvaliteetsemat, et suur aitäh sulle, suur aitäh, et oled meie esimene nii-öelda, et nagu öeldud, et 12 mängija käib nüüd välismaal väliseestlastel, et soovin sulle edu, soovin, et sa jätkaksid karjääri redelis üles, et siin oleks kõik hästi edaspidi ja meie kuulajatele siis midagi rohkem ei soovi, kui et vajutage subscribe nupp, jälgige meid, sest et äkki tulevikus me lähme veel kellelegi külla ja toome sellise jalgpalluri argielu ka teisest valgusest. Teiega olid Ivan, Kevor ja siin kaadri taga Marioga. Peatse nägemisi. Nägemist.